Let us now witness the reenactment of the canonical coronation of the Virgen de los Remedios. The alternate vicar forane, Reverend Father Conrado M. David, will read and decree the decree of the canonical coronation. Cardinal Federico Tedeschini, king kapamilatan ning Dibinung Pakalulu, Obispu ning Tusculum, ning Banal a Kapulungan Romana, pamuntuk a pari ning Basilica, ning Banal a Patriarka, Prinsipi ring Apostol, kagalang-galang a Prefecto ning Banal a Kapulungan ning Arkitektura, king keyang kamalan ampong lubus a kagalang-galang Cesar Guerrero, Obispo ning San Fernando. Ibat king sulat pepadala yu king kekaming kapitulo, ikit mi king dutung a imahen ning Indu ning Dios, lalam ning bansag a Birhen de los Remedios, a kikilanan da ampong antimong patulunan ampong indu ring talasalpantaya ning kabilugan a probinsya, malaut ampong malapit, piparangalan ya kambe ning taimtim a debosyon. Dakal nang banua ing milabas king Katedral ning San Fernando, Pampanga. Uling akilala mi king ating maragul a kagalangan kaniting mesabing imahen, at dakal la ring talasalpantayang mititipun para kaniti, ikami a mangasiwa king kagalangan kang Maria, sukat miyabie ampong milaganap, paninasan mi ing tuparan ampong kapnuan ing taimtim dang kapagnasan king ing buntuk ning mesabing imahen ning Nuan a Birhen Maria, miputungan yang gintung korona. Kanitang ka-15 ning Hulyo, 19 adalan 56, mitipun kami king kekaming Kapitulo Batikano, king silid pipagpulungan, ampong mipagbotu, na nayunan ding sabla, solemni mi yang pairal ampong patupad king ing mesabing imahen ning Indu ning Dios, miputungan yang mal a koronang gintu king kekaming lagyu, ampong king metung a solemning kapagmasusian. Uli nita, ikami, paintulut mi king ika mismu ing gawa kaniting koronasyon, o kaya, nung burian mu, ipagawa mu king aliwa. Miyabie ibat king syudad ning Batikano, kaniting ka-15 aldo ning Hulyo, king banua ning Ginu, ka-19 adalan 56, king ka-18 banua ning pangapapa nang Papa Pio ka-12. Pirmado, Julio Cardinal Rossi, Prodecano ding Canones. Pirmado, Marco Martini, Sekretaryo. Let us all stand. Should I go down to the ground, or? Ano, we will bless it. Blessed are you, Lord, God of heaven and earth, for in your mercy and justice you cast down the mighty and exalt the lowly. Your marvelous wisdom is shown above all in the Word made flesh and in his Virgin Mother. For he, your Son, who freely humbled himself even unto death on the cross, now sits at your right hand and is radiant with unending glory, the King of kings and the Lord of lords. And she, the Virgin, who wished to be called your servant, was singled out to be the mother of the Redeemer and true mother of all the living. Now she is exalted above the choirs of angels and reigns in glory with her Son, praying for all of us, the Queen of Mercy, pleading for grace. Merciful Lord, look upon us, your servants, who by crowning this image of the mother of your Son, proclaim him as King of all creation and approach her as our Queen. Give us the grace to follow them in serving you, to do what love demands for the sake of our brothers and sisters, to deny ourselves and spend ourselves so as to win our neighbors for you, to be lowly on earth so as to be exalted in heaven, where you reward your faithful servants with a crown of life. We ask this through Christ our Lord. Amen.